Tuni-in ah Topa Kha Siangtho in ah Sia Khai zangin ah eite kiangah thu hong hilh ding ta hi. Amen. Sia Khai le a zang ding Pasian Kha Siangtho khutbetna tawh awng ziahziah muak dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Sia Khai pen tawmkhat hong meihset lai ni ngei. Ka kitheih cilna uh pen Yangon ah 91 kum mate. 91 kum Sia Mung Tawngte veranda lumkhawm. Hi ngiat kai ve ua Philippines sang pai ding mate. A ciah hi zaw maw. Tua pen Sia Mung Tawngte veranda ka ni ua lumkhawm in Sia Khai pen a thupi dan bangbang gen taleng aw hi maw ci nui hiuhiau den e. I khem zonga aw hi maw hong ci din um lo lel diam an maw. Ci dan e mah thudik mahmah nunnem mahmah aw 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 hong cici lel e. A takpi sak le takpi lo zong hi thei maw. Aw aw a ci hang maw. A hiang Topa in hong zatsak in ah tu-in ah cidam takin USA hong pai in mah taw. Hiah Sia Pau Thawnte pa hi ei maw. Hiah Sansan Kimkimte pa. Amen. Sansan le Kimkim zong mu nuam den ung ei biakinn ah. Amen. Halleluiah. Hi in ah khai le khat vei khutbetna tawh Pasian kammal awng ziahziah muak dih ni ei. Halleluiah. Pasian hehpihna phat masa ing. 91 kum ci leng bel kum 35 bang a pha maw. Peka ko Sia Mung Tawngte tawh na a giak khawm. Zingsang tacia palata khawng nek khawm. Sia Thawng Kim bel tu khawng kipan pen vision a pih nei e maw. Mik ding tuah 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 ci gen kei hi mahmah lo. Tuna hun a cin takte America hong puak kham in ah Pasian hehpihna phat hang. Ni a beisa 2018 kum hi lah thu gen in ah Philippines sung i tunna ciang a mai nawn ni ci thu gen ing. Itna tak tawh hong in ah hih lai-ah ka vengnu, huaino nute, huaino pate a kipan nakpi takin lungdam ing. Tu semsem in ah Harvest Christian Center ka dinpih ahi Pa Kam. Pa Kam khut ung van ung hi tu zong tel mel ke he Pa Kam he, nu bung van do le. Sum om lo, a sum kem ai be mau pe. Sum ke pe kem ta ua na kisap le na sai zel maw. Tua in ah, tua takte, Tangval Mung maw. Khaipu maw tawh. Te tawh kimu ka lungdam ing, Pasian hehpihna phat ing. Topa in i pawlpi tungah a lamdang a sepnate gen kul nawn loin tua i presentation teng i tak ciangin ah kicingsa mahmah ing. A yang siapa in ah hong gen in, hong gen ning in ah. Kei pen Adventist te bangah thugen siam zawzaw zong khol lo in ah. Hi thei leh nen vuang hawh in ah niangtui peuh hawp in ah damtakin holim in ah. Ahi ding ka cih leh appointment lak hak pek mah in America bel maw. Maw tawh minute 2 sung thu gen ding haksa mahmah in ah. No bel busy lo mahmah uh sin. Kei pen ahih leh busy khol lo in ah, inn khan sungah mi thiat lel in ah, tuni in ah hih ka lungsim a om, tuni pate ni tawh kisai ka lunggulh thu teng gen nuam ing. Kei pen pa lah hi in ah, pu zong hi ta in, halleluiah. Amen. Pasian hehpihna phat ing. Tua manin ah tuni in ah hih tawh kisai in ah i Lai Siangtho phuhphuh ding pen Efesa Lai Siangtho a lian 6 a neu 4 a kicihcih sa mah hi mah tawh. Pate aw, na tate uh a heh nadingin phinin tai kei unla, Topa thu tawh hilhin pantah unla, khansuah un. Hih kammal tungtawn Topa'n thupha pia ta hen. Hih pen NIV sung ka et takteh, bring them the training and instruction of the Lord, ci. Pate in ah i tate pen training cih takteh hilhcian mahmah ding kisam ahi. Zantak, zanitak nai 9 kim takteh Pau Thawn in, Pa Baw, nang kong khasiatsakna om na hiam? Ka pa in ah hong ci ngeungau ve. Ka lungsim ka dip hong lawng in ah, Pau Thawn aw, kei lam pan pa ka hihna tawh, nang kong itna tawh bangmah om lo hi. Lungnuam in. Cin thupha kipia ung. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tate in ah zong a a pate kiangah ka pa'n bang cih tam, pate zong i tate nang koi cih tam ci hi inah haksa mahmah hi. Sia Zil Khua Suan inah ka siapa hi mahmah bel. I tate inah khatvei la ko sum piakpa bei nai na, bei ta nia, ong cih bek pen na mahmah hi ci ve. Tua in ei pen bel a sum a zang, deih bang zang gawp dan a zong tua dinah. Amau taxi a hawlna va sum pawlkhat a ngah hi inah. En zong na long sem nuam lo, pension kila, i kha sum kiciangtan, galkap pension lah, zasan ding tavuan zo lian bek ciang aih tak ciang a. Vai hak hi Sia Khai Hau si maw. Tua ahih manin hi in. Tu kikal ah koici dan a kalsuan ding cih pen ka ngaihsut mahmah hi. 2009 kum pawl inah amau unau guk pha inah a pa pen a zi si in a nu si mawk in. Numei sep, nu sep, pa sep khempeuh aman sem inah a tate gukte pantauh e. A hun inah America ah nute ni kilim bawl lo mahmah in a million a kibawl. State khempeuh kibawl. A yang pate kikoih khong ahih takteh tua nupinu Samura dot inah a lungsim sungah kei ka nu lam nawn lo a, ka pa pen ka pa, ka pa pen ka nu. Ahih takteh amah pahtawina khat nei ning ci-in hong vaihawm inah, hong vaihawm takteh 2010 kum July kha bangbang leh a pawlpi siapa kiang kei le kei man pate ni ci mai ning, pate khempeuh pak peuh pia ni ci hong hi. Mi thukim lua inah 2024 tak ciang America President Calvin Coolidge inah hih pate ni pen Samura dot in a gen mah bangin ah ni thupi ni khat in ciamteh ni tangko kha lai ang e maw. A banban a 66 kum takteh Lyndon Johnson in ah July kha nipi thumna pen pate ni ciang tangko kha in ah, tu panin ah America gam bup le America pan a kizom mission khempeuh hong zangin 1970 takteh Reagan Nixon in ah America te i public holiday hi ding hi ciang tangko in ah tuni ciang dong hi in ah kum sim in ah, kum sim in ah a million, a million ah sum zang hi. Tua leh Kawlgam koici om ciang ngaihsun leuleu. 1979 pan 70, 85 ciang khawng kei sangsia sem kha in ah ka sep tak ciang a Kawlte in ah mulah tana hong simsak Pai Sin Aung San San hih hi in ah ka ngaihsutte naupangte in Kawlpau thei nawn lo ding takteh hih San San Pai Sin Aung sim sin lo. Halleluiah. Kei na pa kha bek a tanpi lian lo ka takteh doh phephe a ci maw. Hong sim do lo nang maw. Tua leh San San hong sim hen la bek pi zui ni guai. စားဝတ်နေရေး ငွေရှာပေး ဒုတ်ဖေဖေ။ စားဝတ်နေရေး ငွေရှာပေး ကျေးဇူးကြီးပေ ဒုတ်ဖေဖေ။ ကိစ္စများဖြင့် ပေါ်ပေါက်လျှင် စီရင်တတ်ပေ ဒုတ်ဖေဖေ။ အိမ်ထောင်အရေး စီမံပေး လေးစားအပ်ပေ ဒုတ်ဖေဖေ။ စဉ်းစားမျှော်မြင်ဉာဏ်နှင့်ရှင် ပဲ့ပင်တတ်ပေ ဒုတ်ဖေဖေ။ နိုင်ငံအကျိုး ဒုတ်အကျိုး သယ်ပိုးနိုင်ပေ ဒုတ်ဖေဖေ။ Hih i Kawl lai-a mulah tana i sim pen thupi mahmah in ah, tu ka cihteh pate bekin gamvai vaihawm lo, sum bawl lo, nute zong hi sem hi. Tu zingsang in ah article khat ka simna ah pate itna zahtakna la sangin nute tamzaw hi. Tua leh pate a zahtak khol lo hiam? Cia dotna khat hong pai leuleu. A yang tute pen Lai Siangtho siam hi vak in ah bang gen hiam cih leh, I Lai Siangtho Pasian thubu sungah nute tawh kisai pen 450 om ahi ve. Nu cih tawh. Pa cih leu takte 1000 val om ta leuleu. Thupi tek, thupi kawikawi in ah Pasian hehpihna phat hi hang. Halleluiah. Amen. Tuni pen pate ni ahih manin ah i thulu dingin ah bang ngaihsun ki hiam cih leh, innkuan sungah pa masuan. Tu ka neih a, ka tate, pauthawnte khawng kei ciah a phak takteh ka lungtangah linga khet bang ka phawk tampi tak om e. Tua ahih manin ah tuni-in ah a pate tawh teng a kiho sim hi kei ni, a kikum hi ni-in ah. Nang ngaihsutna lun kei ngaihsutna ahih manin ah a man kei le zong lah kikup kik thei hi maw. Paul in bang na gen hiam cih leh, Khazih pen a lutang hisakin pate i lutang pen Khazih. I nuntakna sungah, i innkuan sungah Khazih Topa Jesu Khrih pen khatna koih tawntung pate in Topa in thupha pia ta hen. 1970 kim in ah i Khamgam ah khanlawhna nasia mahmah e. Tu hi-in ah bang hiam cih leh khangnote la sin, thu ngen, Lai Siangtho muhdah le khangno kibang kim lo. Innkuan tampi tak kibuai e. Tu bang mah in a khuapi sungah sang kah hi-in, Kawlgam ah tuition kah ding, tuition kah ding, sum thalawh ding hi den ahih takte hi-in. A pa in pen sum le pai ngaihsun. A zi in ah thunget lam ngaihsun. A tate in ah khangno sung kihel nuam. Tu pen bel a luangkhawm thei ding haksa peuhmah hi. Ahi hangin ah buaina tampi tak om zongin ah tu dong kikalsuansuan i gam pen hi ciang kitung hi. Topa hehpihna phat hi hang. Bangbang hileh hih i kammal Lai Siangtho in ah pate in ah leitung bek hi lo, vantung nuntakna dong a kalsuanpih dia innkuan a pa a koih hi. Amen. Halleluiah. Amen. Luka Lai Siangtho i et takteh tapa nih nei in ah a nauzaw pa in ah tawmkhat cirik lawpluatna le khengval ngaihsutna in a pa neihsa teng hon khat ngen in ah va zang thang gawp. Ahi hangin ah a upa neih a pa na sem. Kisik a ciah takteh a pa in ah a ta pen a gina it teitei in ah lungdam kohna nakpi takin nei hi. Halleluiah. Pate lungsim i cih pen, dena siapa in sim, Late 103 a neu 63 sungah pa in a tate in mah bangin vantung i pa in eite hong it hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih lungtang, hih ngaihsutna, Topa Jesu bulphuh ngaihsutna pen pate tungah hi ahih manin ah Topa in pate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. A nihna ah pa masuan in ah innkuan sung encik ding, van ding hi ngiat e. Tua ahih manin ah hih innkuan sung i cih takteh America bel vaihawm nop sang thupi sa mahmah. America ka lungkimna mahmah le thupi ka sak pen bang hiam cih leh sum neih bangbang tawh loan la in ah inn nei pah lian e. Damdam a loh loh kum 30, kum 20, a lem le kum 10. Ko khualam khawng, phai lam khawng, vungal gam khawngah ni khat, kum khat khuam tawh kitawm, kum khat khuam lu kitawm, sual kikawm, sual kal kitawm, ban panin kum 10 bang sawt e. Tuni inn lam dih pen ol mahmah lo. Ka mel theihte uh khat, Pu Hem Zin ka ci, inn thahat mahmah e. Amah zong natna hoih lo, TB na nei dei hi tak ciangah veh ka veh maw. Amah lum a tong a tau, a inn lah sia, a khuamte puk dih ta. Ka lo kuan ka ciah simin ah singzawl khat ta poleng ka inn pen hih lam lo dah ci hi. Ka panote khat in, i kai deuh tam maw Pa Cin ci-in ah. Ci ahih man ah a khan sung inn hoih nei zo lo ve. Tua pen America gam ah gim mahmah, tawl mahmah. A hiang inn bill pia, pia, pia pen a hun cinteh pei dawng zo ahih tak ciangah inn hoih pia nei in ah, a sepsuk mahmah zong pen bang hiam cih leh inn hoih sungah om mawk ahih teh hampha mahmah hi. Halleluiah. Tua in ah innkuan sung ci, innkuan sung inn vai lo vai pen a lem kei leh pate maigal lo hi. Nek le dawn, an buk vai, zikhetita vai, a lem kei leh nute in mawhpuak in nuamsa lo hi. Inn khat peuh i hawh takteh duhna hi lo, a tui vot mah a kipiak lengteh, niangtui ei mi hiang leh niangtui deihna khawng mah a ciah niangtui limtak kei leh a om bangbang kithun leng nuam kisa e mah taw. Ko ciang meng bang ngil lah huai no nu khiang hawh peuh leng pen a sa a lum a vot khempeuh kicing pahpah e. Pa Go Thang bang koikoi pai ta leh a pai hangah a innkuan ah inn nuah pen lum mahmah e, huai note nu ta pen maw. Tua hi in ah bang hiam cih leh hih sungah nu le pa pangkhawm hi a, a hiang pa in ah buppih ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah hihte ka ngaihsut takteh i Khristian nuntakna, leitung nuntakna sungah a kizaw thei lo pa hihna, a kizaw thei peuhmah lo nasepna, hihte om ahih manin ah lungdam ko hi hang. Tuate a thumna ah pa masuan pen ah innkuan sung hilh ding hi ngiau ahi ve. Train, instruction i a ding ah hih pen thu ol mahmah lo ahi ve maw. A pa in ah zu khamkham, a pa in ah ngaihsut bang kei leh bangci thuhilh mawk ding. Nisim mah in ah ei pate pen Lai Siangtho sim a, i zite hi a, tu khit takteh i tate i makaih ding pen ei tavuan, ei thuneihna, ei mawhpuak hi ngiate. Tua in pa khat a i om takteh sum le pai zong thupi mah. A hiang hih koici dan makaih ding. Kei kikhawm vo, kikhawm ni ei. Tua Khamkhual a cih Lamkate, Melbourne a pastor sem, tupa bel mah lai-ah khah tawntung in. Tupa thugen khat ka ciapteh khat hong gen ning lo thei nu cin ah. Tua England gam a Presbyterian a piangthak pawlte a kilamkilte in ah, pa in ah a innkuan sung pen a luan a influence na pen 55% ci ngiate ve. Halleluiah. Pa khempeuh khut beng dih deuh guai. Halleluiah. Tua leh nute hanciam in ah a kitomtom hang a 20% bek influence uh hi ci ve. Tua in bangbang hi leh Pasian in ah innkuan lutang dingin ah pa a piak mah bangin tu Kawlte luanmu a kici, tua khit teh influence a kici, innkuan sung makaih zawhna pen pate khut sungah om hi. Halleluiah. Pawlkhatte in a zi kam tam lua, a zi thutheih, numei thutheih ci-in i va gengen hang pen a pa mah thupi zaw veve ve. Halleluiah. Pawlkhatte in amah a zi ve ci-in ah, i zite khawng va mawhsaksak hang a, eimah a pasalte, eimah a pate in ah i cih pen bel in ah i zite, innkuanpihte pen a na bullot tawntung hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah pate in ah i dinmun, take our position, la ngiat ding hi hang. Halleluiah. A numei pen pil mahmah in ah, pilna sangpi a nei phial ahi zongin, a pasal pen a numei zah in ah leitung education khawng pan in ah ahi zongin ah, a ban zaw kei phial zongin, pa i lungsim pen Pasian piakna pan a kipan a bulpi sak, a bulpi ngiat hi. Ka khuapihte, Phaya pan a themah gen ning in ah, ka Sia Cin Lang bang ka kha pu le mi masa hi in ah thu kidong mahmah hi. Tu pawlpi mite le khangno thum khawng in ah siapa Ci Khum Bawng Nawi puak in ah, tu le sia innkuan sung kimakaih ding bang ci hiam ci. Khat gen o, ka zi in ka thu sang vet kei ci. Khat in bang ci, ka zi bang ci thuhilh ding. Ca gen in ah, hih thu pen Eden pan a kipan kai, sa kai man ah, thuman lohna pen Satan a hi. Yang Eden a hih khempeuh Jesu in zo khin mah, eite na singlamteh tungtawn Topa kammal tawh na hiang. Ci-in ah Sia Pan Tu tawh na gen e. Tua ahih manin ah hih singlamteh tunga Topa Jesu zawhna in ah innkuan sung vai khempeuh zo hi. Halleluiah. I nuntakna pasotna sungah zo hi. Tua ahih manin kuamah in ah a zi hi, a pasal hi ci-in ah a kikopkhop nak leh hih masuante zawh lah khat zong om lo ding hi. Topa'n thupha pia ta hen. Tuate a banah pa masuan pen in ah tate picing ding ngiat hi. Paunak 26 sungah hih naupang nu khat pen lam hi in ah pan ta lecin a teek dongin lamkhial nawn lo ding hi ci. Nidang naupang note chocolate kipia khinsa maw, a sihte pawl pen hong khangto leh pen nakpi taka manpha mah hi. Halleluiah. Tua in nidang Sia Thawng Kim in ah Khaipu tawh a kigen mahmah. Kei bang 2002 kuma Yangon Shwepakan Myokalapa Tagah sang kipan Elim charkhia khum ci. Ei ta yan ta lunge phuan piu yi ca hi in ah kumpi zong timat piu ve. Tupa nang man in ah a nu a si, a pa a si, a pa se pan ta in ah tun 150 val khawng pha a. Hih lai hong tung Full Gospel dimen bang pen ka sang puan bang khang kha hi in ah. Amau unau zong bel pil ngiat e, a nu bel Hualngote maw, a pa bel lei ka tute uh hi in ah. Full Gospel banga full time minister ka ci mat leh kei bang angtang peuhmah. Pu Baw khat vei kimu ni ci a, appointment hong bawl bang kimu ding, a unau kimu lawm teng zawn in kimu ding sawm e. Tu khit teh Farisi a ke khu, Suan Han khu, khupi pen hong kahkah mawk in ah, tan 10 hong buai hong ngah. Philippines sang kah pen tuna M.Div a kah laitak hi in ah. Tua in ka ngaihsut teh hih khangno pattah leh huhte pen nakpi lungdam ing. Hih nasepna pen kei thai peuhmah lo in ah, hih la om kuamah tek un ah, mah Pa Kam Dai Kamte mah, Go Thangte mah, Huai No Nute, a kuamah tek kihel tek e. Halleluiah. Tua in ah, tu pen kei in ah ka upna le ka lametna khat hi. Pau Thawn Nu pen kei ngaihsut lai peuhmah lo, amah uh zong hi tuan lo in ah, Pau Thawn kha 10 tak teh hong si ngiau mawk e. Naupang kha 10 a si cih pen, pa nu si cih pen ken thei mahmah ka hi a. Kei kha sum lah 235 sang sia kha sum. Siapa sei ngah leng 35 behlap. Tua in Pasian hehpihna tawh haksa bilbel e. Haksa bilbel e, thu ngen, thu ngen in ah. Kam khatna bel ka pa zong si baih in ah. Ka nu pen thu ka that peuhmah. An tan thu ngen i ci peuhmah lo, ka nu pen thu ngen ngen mai e. Topa nang khang ka sak in ah. Hih ciang thu ngen Pasian hehpihna pha ding. Tua ngaihsunsun hih Pasian hong piak nuntakna sung pan bangci met bawl ding cihna hi. Pau Thawn pawl sang a kah leh a banban a lai hong pil bilbel in ah, kei bang ka siam khol lo, music khawng hong tum thei, la khawng sa thei, Philippines khawng, England khawng ka pai kawkaw in America tun tungin tun tun kei amah a bel a hong pai kik ka hi ve. Halleluiah. Hih bang a hong makaih Topa minthanna le vangliatna nei tawntung ta hen. Tua mah ute naute, tuni in ah galkap mangpa Douglas Moore Alta in ah galkapna ka hangsan a ka siam a, pahtawina tampi tak ka ngah hi ci ve. A zong innkuan sung makaihna thupi zaw ka sa zaw hi ci. Halleluiah. Pate, Pa Kam bel kum 67, kei 69 hi. Thu lo khempeuh ko nau hi gai gai nu cin mah tawh 70 pha na. Tua in ah, tua in ah innkuan sungah Topa in ah Lai Siangtho makaihna tawh, Pasian Kha Siangtho makaihna tawh, hih Lai Siangtho bulphuh a, a makai ding Topa in thupha hong ta hen. Topa thu pen lam hong lak meivak hi a, i lam pai ni na la pa kha hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih thu ah let tu hi kei nuntakna la hi. Noi zong kong deihsak kong hopsat thu hi. Halleluiah. A banah Pa Masuan in ah ni khat bek hi lo, kum khat bek hi lo, khanggui kizopna hi piat pua lai ang a ve. Mi khempeuh, Mangkang, Mangvom, Tutung ka vanleng tung tuanna Doha pana hi ta ka tuanna missionary khat India te kum 68 a pha khat tawh tuang khawm e. Thunget dih lai a, tia tute, amah tawh kisai khempeuh thu ngetsak e. Thu ka ngen cina. Te khat ka nget liang man pia e. Kei zong kei a pia, man zong kei a lai na. Thu kingetsaksak e. Tuni na bang hiam cih leh Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a biate ahi a. Halleluiah. Amen. Tua na ka phat nai lo gen ning in. Hun khat lai na gamah innpite khut nuai tungtawn in ah tapidaw upna kideih lo a, Tonzang gam pan ah nah nuai ah tampi tak taklam ah kiawlkha in, tu-in ah Sia Mung Tawngte, Sia Kam Haute, Sia Khaipi, Sia Thawng Kim, ka theih uh tampi tak om lai inteh. Hong gahna uh a pu, a pa, a pi, a pute in ah hun khat lai in ah Topa Jesu thu gospel hangin ah gentheihna le hawlkhiatna tuakin amau a gah a na at hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tuni in ah hih ka nuntakna sungah nuam ka sak le khangui kizopna, haksa bang khangui kizopna ci-a i pai tenten in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua khangui kizopna sungah tampi tak dong ka gen diam kei in ah, America gam ah innkuan nih laisim tampi takte hong sim uh cin, ko zong ka tan 7 lai pek a, siate in ah Kawlgam pan a hong hilh sung pan a ka zak, thuhilh a ka zak toto hi in ah, Jonathan Edward a kici leh Makdokte innkuan kilim a gen e. A neu a hau tuak, thei tuak, ta 20 tuak nei venvan ki ve. Tua Jonathan Edward pen Pasian thu le Khazih le pawlpi nasepnate ah citak mahmah, a zi a ta pantah ngiat. Siamah khawng nuam a gen takteh, lungei ka khop peuhmah pelh lo, nupi khop peuhmah pelh lo ci-a siamah khawng nuam a gen ngei e. A yang hih Makdok pen bel ama sipuai bek tawh kalsuan, vaitam thuah lo ding ci ngiat. Tuate a khang hong koihkoih in ah hih America gam khawng pen mipil gam ahih tak ciang a kikan, kikan, kikan e. Hun khat takteh a khang uh bucing tuaktuak ahih tak ciang a hong ki investigation lila muak ahih tak ciang a, Jonathan Edward te pen a khang uh ah mi 873 pha in amau khang. Pasian hehpihna tawh amau bang ciang hong khang lian hiam cih leh, college buaih ngah peuhmah 265 pha, president a sem peuhmah 20 pha, professor a sem peuhmah 65, zato siavuan 60, galkap mang 75, pastor 100, laigelh siam, artist pen 80, thukhen mang 30, MP thum, senator nih le vice president khat in ah, amau hih Jonathan Edward te innkuan in ah America gam a ding a a khang uh ah phattuamna a piak ciamteh in, New York ah a hallpi sung uh ama min ki-at in ah hih thu ki-at lai ang e. 2006 kum ka pai a maw. Hong pai ve sia leh na min amah bel peuhmah te khawng en dih pu khai ci man zaizai na van bel ko miam ti thil keng in maw. Pi sa ngiat. Tua hih Makdokte pen thasiat huai mahmah in amau khang sungah 1220 pha. A ne naungek sen a si 300. Khutdawh ngen 311. Lungsim man pha lo 400. Numei diktat lo a zualzang 50. Khut thak guta 60. Tualthat kutkhial a sia hih bawl ding a kihta lo sagih. Gina lo a tathuai a kiciamteh 53 pha in ah America kumpi tungah sum bat hau mahmah hi. Amau innkuan in ah America, New York, Washington khuapi le America in ah phattuamna kibawl in ah a kiciamteh hi. Ute naute, eite pen America mission te makaihna tawh kum 100 val Tapidaw khanlawhna sungah Lai Siangtho masa kalsuan khinte hi hang. Halleluiah. Tu laitak bangin ah Mangkang khawng hong paite in ah a hun hi ta hi. Tribal nation te in ah hih America gam khawng, UK khawngah Pasian nasep ding hun hi ta hi cih mah bangin ah tun mun tuamtuam ah hih bang biakpiaknate nei hi. Halleluiah. Tuni-in ah ei pate peuhmah khut tum nuai-in ah i Lai Siangtho mah manin ah i Topa kiang zuan ding hi hang. Halleluiah. Topa Kha in hong lawm maw, lawm lo thei keng. Nang lawm maw, lawm lo thei keng. Lai Siangtho sim ding hi hang. Halleluiah. Hih Naga sung i lo hih Covid sung takteh kibuai mahmah in ah khualak zin thei lo. Thu ngen. Thu ka ngen takteh ka pai hreh unau gamte bang cih ding ci. Lawmte khat i laibu khat khetsak e. Kim hih tuan 3:16 pa le tu laibu siapa ni pia sin aw. Tu in ah, hi in ah ka pai zawhna khuate khak e. Tu khat zong ka hong pia ve, khat zong pia lo he. Hi khak in ah a diakin ei lai pen India gam Tonzang, Tedim, Kawlpi ah khak kawikawi in hi in ah a khat pen Pasian a sem deuhte pia in ah hi. Kei tha thei zo lo in ah fan zong in hi in ah. Hi in ah hihte hi leng la kihawm hawm hoih ding ci. Bang hiam cih leh a khamtung gam la kizin zo lo. Vanleng sap pen Kawlpi le Yangon kilak 400 val hi, 400 val hi ta ngial. Bang cih mawk ding. Yangon Pasian nasem kha khat a 400 a sang tawm mahmah kha ding ve. Tu in ah kizin zo lo. Zomi kisawl zo lo. In ah a laibu khak in ah na kihawm sawn in cin gen in. Puta u dong kawl lai bang. Mugo, Lasu, Ciaidung dongah khak in ah kawl laite kawl hi in ah hi in ah tua sem. Hun khat lai Senga Yasu 1400 kim lai in ah England gam pen setmuh tawl lai hi. Amau set tu nasepna khangto mahmah uh hi. Doctor Hau Zin Lai atna hi tua pen maw. Ama sung pana ka lak hi tua. Ahi zongin siatna pen bang hiam cih leh khuasung dik le kithahna mi, numei pasal mawhna mi, a tu lai-ah Pasian nasemte in ah America, UK gam, Scotland a kipan Pasian kammal pulak a om kha ni a, tu khit teh D.L. Moody teng khang in ah America gam in ah a masa penpen England te in ah mission hong puak kha uh hi. Tun i gamah, Kawlgamah na theihsa na zaksa uh hi. Eite in ah bang sep ding. Halleluiah. Topa kammal mah tawh hi in kalsuan ding hi hang. Tua bang mah in ah tuni in ah pate in ah, ei pate in ah Topa kammal mah tawh ding in ah innkuan sung, innkuanpih zi, i tagol pen a kipan neu pen dong pantai in ah kalsuan ding hi hang. Tua ahih manin ah hihte khempeuh ngaihsun kawmin tuni in ah pate ni in ah hihte khempeuh in ah i Lai Siangtho Pasian kammal khatna koih in ah, i Pasian khatna koih in ah kalsuante ding in ah hanthawn ing. Halleluiah. Hih lai pawlpi ah kong kikhop nuam ing. Ka lungsim suakta ing. Halleluiah. Kong lut a kipan kam Topa thungetnate in tui suak lian e. Halleluiah. A keu a kei America ang tung pen ang tui suaksak bia lungdam mahmah ing. Tua ahih manin ah kamsangpa Jeremiah in a gen mah bangin hong zui ve le guai. Topa muangin ama tungah lametna a neipa mi hampha hi hi. Bang hang hiam cih leh amah pen lui tui luang gei-a kisuan singkung tawh kibang hi. A zungte pen gun dong banin khuasat hun guahzuk loh hunin zong Patau lo hi. A tehte hing tawntungin, vuahzuk loh hunin zong lunghimawh lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni hih kammal tawh ding ngiat ding hi hang. Halleluiah. Hih America gam pen a kidangkha nasepna gam hi. A kidangkha sapna bilpiakna gam hi. Kawlgam khawng bel zong kimangmang lel nuam lel maw. Ana le kitheihsiam lel zong hih mita khawng, mita box khawng zong a lemlemna khat om maw. A yang kei bel siam khol ka ngen a. Tua hi na. A yang hih nai pen bang hiam cih leh i Pasian hong piak taktak pen. Dena naupang zong sim hin. Topa na Pasian uh phawk tawntung un. Bang hang hiam cih leh tuni a mah bangin na pu na pate tungah thuciamnate kipsakin theih nadingin nang tungah hih hauhna kong pia ding hi. I Kawl lai sung bel ngaih bangbang siseng zah ta daw suan zi ci ngiat hi. Halleluiah. Gam zong gam gina lo pana pai hiang lai pan khangno tampi tak sum le pai ah leitung a sensang pilna ah nasepna Topan kha ding hi. Halleluiah. Bang hiam cih i belh Pasian hi na, a muanhuai Pasian hi. Leitung vantung a uk Topa Pasian hi. Halleluiah. Khutte zanin ah aw ken bangci dan a leitungah mi cimawhte a huh thei pa ding ka hiam? A huh thei innkuan hi ding hiam cia i mit vaksak a gelgel ding bek hi lei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i gam i minam Topa in ah hong puah ding in ah hih lai-ah no teng ei teng om in Pasian hehpihna pha dang i genna tungtawn Topa in thupha hong pia ta hen.